Khulumkha. Ani bumung Doctor Biplab Jamatia. Chwng tini heat stroke no twi kok salainai. Twmani hwnmale tabok chini hao simiya, pura Bharat borsho no tongma chama temperature bangmani bangwi kwbangma borok heat stroke majagwi sak haya wngnai wng tongo, thwinai thwi tongo. Hwnkhe tabok heat stroke le swba swba majakma hi swnglai laha hwnkhe heat stroke tole je kunu borok majak mano, ang bo majak maio, nwng bo majak maio. Haphano tabok nayani thangla hwnkhe chakra borok 60 bosorni sai kwbang kuk chini chakra borok rok heat stroke majakani chances bango. Tei dol sangkha nini chwrai 5 bosorni sai kom boyos borok bo heat stroke majakani chances bango. Hwnkhe chini bwrwi bohok bising bwsa gwnang borok bo heat stroke majakani chance bango. Hwnkhe borokno karwi bo tei chini borok jara diabetes ni bangwi bithi chai tongnai borok heat stroke wngani chances bango. Tabok kidney hayani bangwi bithi chai tongnai rok, borokni bo heat stroke wngani chances bango. Tabok blood pressure kwbangni bangwi bithi chai tongnai rok, borok bo heat stroke wngani chances bango. Hwnkhe heart disease ni bangwi bithi chai tongnai rok, omo twi hai khe nini tabok khakadi borok khoroksa 60 bosorni sai bo kwbang kuk kidney hayani bangwi bo bithi chai tongo. Hwnkhe borokni khe teisa kwbang khe omo twi hai khe heat stroke wngani chances bango. Hwnkhe heat stroke wngla hwnkhe le bahai khe sinai ba ang heat stroke wngwi da tong, wngya da tong. Hwnkhe omo twi hai tungphlamani jorao satung kwbangma majagwi samung tangnai rok particularly borok heat stroke wngla hwnkhe tabok hai puila swkang dehor sakhrunai, dehor tongthokya phano wngnai, bwkha tongthokya phano wngnai, hai miling malang hai rok phano wngmaio, hwnkhe bokhorok kisa mihimnani hai phano wngmaio, hakhe wngte wngte khe phanwi khe wngla hwnkhe borok lengwi phasi kup saklai maio. Hwnkhe omo twi hai lengmani rokno nuklai laha hwnkhe chwng loge loge no bono saklongo twi phaiwi twi rok khamani bata, dehor rok twi rok bai khe, ri kisi bai khe twi rok bai khe dehor hui rwani bata, misi tongmani bata, omo twi hai khe wngnani bata. Hwnkhe tabok o heat stroke no le chwng bahai khe kasolainai, heat stroke wngya jat khe le bahai khe tonglainai. Hwnkhe tabok tungwi tongmani no tole koisa na kom khlai maya. Tabok haini bangwi no sakni tongmung bai no bono bahai khe kasonai, bono chwng lama man nainai. Hwnkhe tungmani nai nai le hwnkhe chini uyango 11 ta ni simi 3 ta jora, 3:30 ta jora kwbang khe tongo. Hwnkhe tabok nwng jodi omo twi hai jorao nokni ongkhaya khe nok bisingo tongo hwnkhe, satung majagwi tongo hwnkhe joto sai kaham. Nwng omo twi hai heat stroke no katoma. Haphano tabok chwng kwbangma samung tangnai, samung tangwi chanai borok se ba samung ma tangani jora hwnkhe omo twi hai jorao se nokni ongkhao nango, samung tangani nango hwnkhe chwng nokni ongkhaoni bata. Haphano chini kamung chumung kisa loose khe chwng dehor thoklujaknai jat omo twi hai ri chumui chwng ongkhala hwnkhe sati rok twi phano, hwnkhe sati kwrwi hwnkhe tupi rok khlai phano, hai khe aigeni borok o watwi phro lakhu hwngmani hai bo twi hai bai phano nini satung nangya khe nwng ongkhala hwnkhe nini bangwi kisa kaham. Hwnkhe omo twi hai jorao joto sai kok important kok hwnkhe twi kwbang khe nungna nango. Hwnkhe twi le bwswk nungmani bata, bwswk kwbang nungmani bata. Hwnkhe omo twi hai jodi nwng nokni ongkhala ha hwnmani jorao hwnkhe tabok jekunu boyosko borok, mane adult borok, 18 bosorni sai kwbang kuk othoba 15 bosorni sai kwbang kuk hwnkhe gonta kaisa o liter kaisa twi nungmani bata. Hwnkhe twi simi de nungma hwnkhe twi sara bo tabok narkra bwtwi phano, nini mai bwtwi phano, nini jabi bwtwi phano, ORS phano nwng nungma bo, hwnkhe omo twi hai nungla hwnkhe chini heat stroke no katerwani help khlaio. Phiya ba tabok chini sikla rok kwbangma cold drinks nungnai rok, nini carbonated water nungnai rok, borok hakhe bo swngnai je cold drinks rok le bahai ba hwnkhe cold drinks rok hwnkhe carbonated water recommended khlaijakya. Nirok cold drinks rok ta nungdi, cold drinks nungma bai heat stroke prevention o samung nangya. Tei jara chok nungnai rok bo heat stroke wngani bango, hwnkhe omo twi hai jorao chok nungya khe katei tongla hwnkhe belai khe lab wngnai. Tei kwbangma borok hakhe bo sao je beer nungla hwnkhe hamu hi, beer bo nungmani kuno lab khlaiya, beer nungla hwnkhe heat stroke wngnani si chances bangwi thango. Hwnkhe tabok nini gonta kaisa o liter kaisa jodi twi nwng nungla hwnkhe, nwng ORS bai phano nungdi, jambi bwtwi bai phano nungdi, omo twi khe nungla hwnkhe nini dehorni je tabok twi samung nangmani, tamani hwnle tungmani bangwi nini dehorni through te tabok kono twi wngwi twi tolo ongkhaino tongnai, bono tole nwng kasumaya hwnkhe haphano dehor bisingo nwng twi kwbang khe rohorla hwnkhe bo nini dehor bisingni temperature no kwchang khe tongrwani nono chwngno chubanai, hwnkhe chwng heat stroke no kasunai. Hwnkhe phaidi takhuk bukhuk chwng jotono heat stroke ni bangwi silai laha, hwnkhe tabok bono bahai khe kasunai bo silai laha, hwnkhe tongmung kisa pherma bai si chwng omo twi hai heat stroke wngani bo kasuma o. Hwnkhe oroni bising tei kaisa kok, tongma chama jekunu kisu change wngmani chini dehor adopt khlaiyani, adjust khlaiyani time nango. Hwnkhe phatarni hal hal kutungma phai tongma chama hai fridge ni manwi kwchang rok chala hwnkhe bo nini dehor loge loge no sojjo khlai maya phano wng maio. Hwnkhe nwng chadi, kwchang chadi, haphano tabok nwng phatarni phai nwng bo kisa lenglagra di, manwi no bo fridge ni tikhlai kisa phataro tongrogra di, 5 minute tongma bai bo bo kutungma wng thaya, nwng bo hai tos tongmaya thos thwinai laha omo twi hai wngya. Hwnkhe kisa lenglawi, nwng bo kisa lengla di, o manwi no bo kisa phatarni kariwi omo khlaiwi nwng chama o othoba nungma o. Tongmani hwnmale tongma chama kutungma bai tongma chama kwchangma wngkha hwnkhe chini dehor onek somoyo bono adjust khlaimaya rok wngo. Hwnkhe chwng omo twi hai kisa misa tongmung pherma bai si omo twi hai heat stroke ni bangwi biyangra wngmani bai heat stroke ni bangwi borok thwimani no chwng kasulaima o. Hwnkhe ang kha khaio nirok jotono kaham kwrwng tongbai di, omo twi heat stroke rok ta majak bai di, omo twi heat stroke no nirok jotono kaham khe kate lai tonglainai. Hwnkhe chwrai kok samaya rokno mane gonta o waisa waisa khe nirok ha dewi no twi khadi. Tamani hwnle kwbangma chwrai tabok nwng okra si kangwi musugwi nung tong phano chwrai hai thwngwi tongnai. Hwnkhe bo twi sawi nungmani sasi nungmaya rok khanai. Hwnkhe omo twi chwrai kok samaya rokno hwnkhe hade hadewi si tabok gonta o at least waisa adha gonta waisa khe hai kwbang swtwi hi complain khlai onek buma bupha twi kom khanai rok tongo. Hwnkhe swtwi thwng je swtwi mani swtwi thwng chwrai haphano nirok bono hade hadewi twi kwbang khe khadi. Hwnkhe tabok nogo chakra borok hai achogwi tongnai borokno bo chwng hadewi no twi khamani bata omo twi hai jorao. Hwnkhe chwng omo twi hai khe tongmung kisa pherma bai omo twi hai heat stroke rokno chwng kate laima o, heat stroke ni biyangra bo chwng majak ya khama o, hwnkhe heat stroke ni bagwi chini dehoro je problem wngo bono bo kate laima o. Hwnkhe ang kha khaio nirok joto kaham kwrwng tonglai di, nirok satung no kisa kate lai di, tei twi kwbang khe nung lai di. Khulumkha.